Altesse Royale, léif Matbridder am Bëschofsamt, am Priesteramt, am Diakonenamt an dir léif Leit alleguer, déi mir zesummen d'Vollek Gottes hei zu Lëtzebuerg sinn. Haut ass en Dag, wou mer eis freeë kënnen, wou mer stolz kënne sinn op 350 Joer Geschicht vu Maria als Patréinesch vun der Stad. Well dat heescht, dass een 350 Joer an dëser Stad ni eleng war, dass ee bei all Leed, wat do war, ee wousst, wou ee kéint bei ween goen, fir Trouscht ze kréien, fir nees e bësse kënnen Deel ze hunn un deem Gléck, wat all Mënsch sech erwënscht. Wa mer elo nodenken, wat ass dat eigentlech, deen Trouscht? Ech menge jiddweree vun eis ka sech drun erënneren, wéi en als Kand traureg war, wann ee gekrasch huet an d'Mamm ass komm an am Fong geholl ass et scho net méi wichteg, wat se gesot huet dee Moment. Et war einfach de Fait, dass d'Mamm do war, dass se een an den Aarm geholl huet, dass en anere Mënsch do war, ganz no bei engem war, vläit d'Hand ugepaakt huet. Et ass dat, wat deen Trouscht vermëttelt huet. Well duerno waren d'Problemer nach net ewech. Wann een iergendwou e Bobbo hat, da war deen och nach ëmmer do duerno. An och wa Krich war, mer denke jo grad haut um Dag vun der Commémoration nationale un déi Lëtzebuerger, déi hiert Liewe verluer hunn, déi Faarf bekannt hunn, fir eis Fräiheet ze verteidegen. Och do huet dee Krich scho 5 Joer gedauert. Dee war net e beemol fort duerch deen Trouscht, deen ee vu Maria kritt huet. An déi Jongen, déi gefall sinn, déi Leit, déi am KZ gestuerwe sinn, déi waren dout, och no deem Trouscht vu Maria. Sou dass am Fong geholl den Trouscht net d'Situatioun ronderëm eis ännert, mee den Trouscht ännert eist Häerz. Duerch den Trouscht kréie mer nees Courage. Kréie mer Freed, kréie mer nees Hoffnung an doduercher, well eist Häerz sech verännert, verännert sech dann och d'Realitéit fir eis, well dann gi mer d'Liewen aneschters un an dann bréngt dat Liewen nees Freed, sou wéi et soll sinn. An ech si sécher, dass ënnert Iech, déi hei sidd, vill do sinn, déi Leed hutt vu Krankheet, vläicht wou den Doud an d'Liewen eragetrueden ass, vun eleng sinn oder soss iergend ee Misär. Hei ass eng Plaz, wou souzesoen duerch d'Maria den Herrgott äert Häerz beréiere kann a wou dann e beemol déi gro Welt nees faarweg gëtt, nees schéi ka ginn an da lieft een aneschters. An dat ass och vläit eppes, un dat mer missten drun denken als Kierch hei zu Lëtzebuerg. Kuckt, wéi schéin ass et, dass mir op esou enger Fest vun der Stad hei eis Kathedral gefëllt kréien. Mä dat sinn elo d'Chrëschte vun der Stad, déi hei versammelt sinn. Do ginn et vill méi Awunner. A wann ech esou erofkucken, da sinn ech frou, hei vir sëtze Jugendlecher als Massendinger, et sinn och eenzel Kanner a Jugendlech an der Kierch, mee am grousse Ganzen. Hutt der all déi selwecht Faarf Hoer wéi ech? Dat heescht, mir gehéieren zu dem eeleren Deel vun der Bevëlkerung. An dat ass eng Realitéit, déi mer fir d'éischt mussen akzeptéieren. Mir sinn als Kierch immens zesummegeschrumpft. Der kennt jo de Witz vun de Paschtéier, wa se soen dat schéint däitscht Kierchelidd Liebster Jesu, wir sind hier. An da gëtt gesot an der Wäertesmass, Liebster Jesu, wir sind vier. Eis Gottesdingschter sinn net méi gutt besicht. Eng Sonndescommunautéit existéiert nach. Hei an der Stad ass et nach méi einfach, well do méi Leit wunnen, wou een nach méi kënnt zesummekommen. Mee op anere Plazen ass dat ganz moer. Et huet elo ee mer nach gesot, ech war elo eng Kéier an d'Samschdesowesmass, do ware erféiert, do ware 16 Leit do. War net an der Stad. Dat ass eis Realitéit. Wat kinnte mer elo maachen? Mer kinnte kloen, mee doduerch verännert sech och näischt. Mee ech mengen, mir sinn hei op der richteger Plaz, net just ze kloen, mee der Muttergottes eist Leed ze kloen, dat grousst Leed vun eiser Kierch hei zu Lëtzebuerg. Hir dat ze kloen a wierklech mat ganzer Kraaft ze soen, wéi vill eis dat ausmécht a wéi wéi eis dat deet. A wa mer dat maachen, da kréie mir deen Trouscht. Kuckt, et ass jo sou schéin, eis Muttergottes huet de Jesus um Arem, weist de Jesus, mä et ass nach méi wéi e Weisen, si dréit esou de richteg de Jesus bei eis. A wéi d'Muttergottes duerch déi Stater Pore gaangen ass, do huet se souzesoen an all Quartier de Jesus bruecht, eis e gewisen. A fir eis ze soen, hien ass deejenegen, deen dat ännere kann. A fäert net, Lëtzebuerger Kierch, ech si bei iech. Do wäert sech vill änneren, wat engem wéi wäert dinn. Jo, mee ech si bei der. Et ass net esou schlëmm. Dat geet eriwwer. Fäert net. A wa mer da wierklech deen Trouscht empfänken, an ech schwätzen hei vun déiwer Gefiller, déi au-delà vun der Roserei sinn, D'Roserei, dat ass oft dat éischt, Aggressivitéit, wat opkënnt, wa mer an enger Situatioun sinn, wou mer net Meeschter sinn, wou mer näischt ännere kënnen. Sou eng Aggressivitéit kënnt scho oft, wann ee selwer gesot kritt, dass ee Kriibs huet, dass ee stierwe muss. Da gëtt een aggressiv, da leent ee sech op géint déi Wourecht. An heiansdo mengen ech, eis Kierch ass esou an deer Phas, mat enger ganzer Aggressivitéit, hei kritt de, wat nach gutt ass, hei kritt de Bëschof se drop, dat geet alt nach, soulaang mer eis net géigesäiteg zerklappen. Mee duerno, wat maache mer dermat? Fale mer dann a Resignatioun? Dann ass et ganz eriwwer. Oder komme mer heihinner, wou d'Lëtzebuerger ëmmer komm si wa Leed war? Kloe mer eist Leed der Mutter Gottes, fir hiren Trouscht ze kréien, wou si eis seet, Ech sinn dach bei iech, firwat fäert der? An dann kënn och d'Hand vun hirem Kand Jesus eis Häerzer beréieren, wou mer bei deem Trouscht vum Herrgott da wierklech Kraaft kréien, Courage kréien, Freed kréien, Freed kréien un eisem chrëschtleche Glawen, Freed kréien um Evangelium. An déi Freed, déi verwandelt eis. A wa mir aneschters ginn, dann ännert sech och eist Ëmfeld. Ech ka mech gutt erënneren, wéi ech nach a Japan war, hat ech e Bëschof invitéiert, fir firme ze kommen an der däitscher Communautéit vun Nowosibirsk aus Sibirien. Deen ass a Kasachstan opgewuess, an engem Duerf, wou zur Sowjetzäit d'Chrëschtentum verbuede war. Et huet een net däerfen iwwer Gott schwätzen. Et huet een näischt driwwer soen, si hate keng Mass, näischt. Mee do war eng Boma an deem Duerf. An déi Boma, déi huet de klenge Kanner vu Jesus erzielt. An dat huet dat eent klengt Kand esou begeeschtert, dass deen hannenoten heemlech, natierlech, an d'Gesellschaft Jesu agetrueden ass, Priister ginn ass an hernoten och Bëschof ginn ass. Dofir sot net, 't wiere just Bomien hei, dat giff net goen. Bomie kënnen immens vill maachen, fir de Glawen hiren Enkelkanner ze bréngen, wa mer gläichzäiteg all dat, wat mer maachen, et och ëmmer an dem Herrgott seng Hänn kënne leeën, et dem Herrgott sengen Hänn kënnen uvertrauen, dass et net eist Wierk ass, mee d'Wierk vum Herrgott selwer. An da kréie mer vläit de Courage, eis aneschters opzestellen, mat neie Poren, déi grouss sinn, wat ongewinnt ass. An et ass een ni frou, wann een aus de Gewunnechte gerappt gëtt. Mee dat erlaabt eis dann, eis aneschters opzestellen. Nees eppes ze maache fir eis Kanner, fir Jugendlech. An esou eng Kierch hunn, déi wierklech lieweg ass an Témoignage gëtt vu Jesus Christus, well duerfir si mer Kierch. Ne, Sonndes an d'Mass goen ass kee Selbstzweck. Dat ass do, dass mer vun der Freed vum Herrgott matkréien an am Alldag eis Fra, eise Mann stinn als Chrëscht. An der wäert mengen, ech si geckeg, ech gleewen dorunner. Ech gleewen dorunner, dass mir dat fäerdeg brénge mat der Hëllef vum Herrgott. Well d'Kierch war schonn a ganz schwéiere Situatiounen. Wa mer zréckdenken, Franséisch Revolutioun, Nazizäit, sou schwéier Situatiounen. A si huet et gepackt mat der Hëllef vum Herrgott. An da packe mir et och, mat der Hëllef vum Herrgott, mat der Hëllef vu Maria, eiser Patréinesch, fir mat Freed a mat Kraaft kënnen an d'Zukunft, an eng nei Zäit eranzegoen. An et gi sou vill Leit, déi mierken, dass déi Iwwerflächlechkeet, déi mir hei zu Lëtzebuerg hunn, déi ass scho ganz fantastesch, ne? Dass déi Iwwerflächlechkeet et net bréngt. Esou vill Leit, déi sichen. Wa mir frou Chrëschte sinn, dann kucke se bei eis, da komme se bei eis sichen an da si mer eng Kierch, déi ausstrahlt, déi missionaresch ass, déi Freed huet an déi Zukunft huet. Amen.